Өлүөнэ өрүс модун сүүрүгүн муус хаайар, сарсыарда алта чаас даркылаах, анараа биэрэги булуон баҕалаах ахсаана биллибэт. Бары кэриэтэ сылайан-элэйэн, хонуктаан олороллор. Бэһэ биир чааска кэлбитим. Уонна баппакка олоробут, хоннубут. Ким да тугу да билбэт, арай сотору-сотору этэрбэс араадьыйата атын араас сонуну тиһэр. Уку-сакы буолбут дьоҥҥо кэмниэ кэнэҕэс тоҕус чааска паром сырыыта бу сылга тохтообута биллэриллэр. Саха сирин ураты тыйыс условиета диэн бу буоллаҕа. Хартыына түүн иһигэр бэрт түргэнник уларыйан, бүгүн аны хаарта атыннык сытарыгар тиийэр. Сыналар не так үрдэппиттэрэ дии кинилэр быта дии за счет чего үрдэтэллэр кини паром хыдьара аччаалла уонна кинилэр былаана сыналарын үрдэппиччэ ледоколларын хитэри хырытыннарыахтаатылар былаа дии. Хас эмэ күннээх көһүтүү үчүгэй сонуну аҕалбата. Онон паромтан маппыттар аны манна 202 оройуоҥҥа иирбистэргэ сырсаллар. Тобус-толору суумка дьааһык туппут дьон биир кэм кымырдаҕас курдук. Тиэтэйии биллэр, уһун күнү быһа тоҥо турбакка миэстэҕэ тиксиэххэ наада. Сорох сиринэн муус, сорох сиринэн уу. Ол да буоллар аныгы кэм техниката тугу да киһилээбэт. Уон миэстэлээх иирбис тобус толору. Дарья Лукина бу суолун кыра аҥара. Өссө да айана уһун Аммаҕа тиийиэхтээх. Бэһэ паромунан туруктааты өтүгэр. Паром муочуратах Ону бу хайтарыы кэмигэрэн туох бэйэҥ отон улахан кыһалҕалаах буолан сылдьарын буолуоллаа дии. Ыксаллаах кыһалҕалаах буоламмын бу кэллэҕим дии. Айанньыттары кытта кэпсэтэ олорон бириэмэ биллибэккэ ааһар. Кэпсэтиини хапытаан биллэриитэ тохтотор. Уважаемые пассажиры, мы прибыли на остров Зеленый, сейчас будет пересадка на аэробот, и до Бестяха везет вас аэробот. Күөх диэн ааттаах өрүс харыыта бэйэтэ туспа тохтобул, манна көһүү буолар. Ол эрэн айанньыттар таһырдьа тоҥмоттор, тута сылаастан сылааска киирэллэр. Биэрэктэн биэрэккэ тиксиһиннэрэр үлэ хаайтарыы бириэмэтигэр тохтоло суох кэмигэр дьаһаллаах. Дьокуускай куорат биэрэгиттэн биһиги бу быһа барыллаан 15 килэмиэтири аҕыйах мүнүүтэнэн айаннаан кэллибит. Бу турар сирбит пересадкалыыр сир. Манна билигин айанньыттар түһэннэр атын күүстээх кыдьымаҕынан өссө үчүгэйдик барар техникаҕа олорсуохтаахтар итиэннэ биэрэги булуохтаахтар. Өрүс турар кэмигэр күннэтэ 15 судно айаны хааччыйыаҕа. Бүгүҥҥү сыана бары условиены учуоттаан 2 тыһыынча. Пассажир аҕыйах чааһынан дьиэтин буолуох буоллаҕына, бачча үлүгэр элбэх массыына хаһан айаҥҥа турунара улахан боппуруос. Информация бар эбитэ буолла маннык улахан анньыһыы олох туох да суох буолуо этэ. Барааччы кэлэн блин просто расход бөҕө. Төһөлөөх киһи бу бензин ба үрдэрдэ буолуой. Төһөлөөх киһи кэлэн просто кэлэн бу туран туран баран. Бу курдук Даркылаах аны сааска диэри сабылынна. Аны массыыналар Жатай, Төхтүр хайысханнан ледокол арыаллаах айанныахтара. Онон кыһалҕалаах айан өссө да салҕанар. Руслана Максимова, Роберт Набиев, Вести.